Tua ahih leh thu zong ngetsa ci mai ni in maw. Singlamteh panin ah pan kik le hang pawlpi hun ci ni in ah, biakinn singlamteh mah tuangsak ni in ah, rapture. Ei a kahto hi ve, kahto ngeingai hi in ah. Tua ahih ciang a tang zui deuh bek le maw. Meitungah, vantungah laktohna ngah ding. Tua khit teh bang piang ding hiam cih a nuai lam en nai lo in a tung lam en leng hi kikal maw. Tuni a i et kik ding pen bang hiam cih leh Khazih, Khazih ci zeuzau ni, Khrist daw pan hi maw. Thukhenna tokhom. Tokhom cihte bel thukhenna tawh kizom zaw deuh in ah. Tua lo tokhom mawkmawkte tutphah kici in ah. Vaihawmna dan maw. Vaihawmna thuneihna tawh vaihawmna dan ahi dia. Tokhom kici in ah. Hih hong piang ding ahi ve, ei tawh kisai maw. A nuai lam bel ei tawh kisai nawn vet lo hi mai. Kum 1000 man teh kisai kik ding in ah, kum 1000 man bel si tai lo ding e. Topa Jesu vantung pan a sakol kang tuang ding, ei zong sakol kang mah tuang ding, kizui suk kheukheu ding in ah, cowboy dan a maw. Cowboy vai mahmah ding e. Tua ciang a, ei tat kul peuhmah lo, aman, amah zong a tat kul lo, a kam pan a namsau tawh tua migilo teng a vekpi a vat mang ding ci ngiat ahi ve. Kilakna Mangmuhna lian 19 sungah ei pen a nungah a zui hi lel in ah, amah tawh kithuah hi lel in ah, sep ding khempeuh ama sep ding hi in ah. Tun hih lai-ah rapture ah i bang khat khit ciangin ah bang piang ding hiam cih dan ah ka gen, a thukhenna Augustus, Top Lady in ah, kei a ding tlam khang suangpi cih la phuahna ah, thukhenna mai kong tun dong nangma sung hong belsak in ci sansan mawk ahi ve. Topa Jesu i belh ding pen tua thukhenna mai-ah i din ciangah a bel ding hi lo in ah, thukhenna mai-ah zong ei a ding nawn ding hi lo. Ahi hang thukhenna mai-ah i din nading khat om gige. Tua gige pen bang hiam cih leh Khazih thukhenna tokhom a kici, judgment seat of Christ. Mangkam a ciamteh nuam ta ding in ah, judgment seat of Christ. Te Sia Hau ko ah lamai ni tengah. Ina bema zong kici maw, bema. Bema thukhenna. Hih pen thupi lo peuhmah lo, thupi khia mahmah in ah. Tua ciangin ah, den a ka cih mah bangin ah, thukhenna tawh kisai limlim in ah, hih bema pen a thumna bangin koih nuam ing kei bang maw, Lai Siangtho ka telna tungtawn in ah. Singlamteh tungah Topa Jesu thu a kikhenna pen eimah hong kikhenna hi in ah, ama tungah thukhenna teng a tu. Topa Jesu in a thukhenna eite tangah a thuak hi in ah, tua pen thukhenna thupi pen khat in koih leng. Tuate a nihna ah thukhenna dang khat hi tengah, pawlpi hun sung thukhenna khat om ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh self judgment kici maw, ei le ei thu kikhenna. Hi tengah Topa maw, hi tengah ei le ei. Korin sungah om e maw, Korin sungah. Korin masa a lian 11 sungah. Topa nitak an tawh kisai a genna hi in ah. A neu 31 ah. Pi na tavuan. Ahi hangin eimah le eimah i kisittel leh Pasian in thu hong khen lo ding hi. 32, Pasian in thu hong khen leh zong bang ci ta? Topa in thu hong khen leh zong leitung mite banga mawhsakna i thuak loh nading a hong thuhilhna ahi hi. Ei hong thuhilhna. Topa in a itte thuhilh hi i cih mah banga. Hih i pumpi tawh rapture om nai lo, si nai lo. I nuntak sungin ah ei le ei i kisittel lecin, sittel lamin genin, Manglai bangah judge, judge mah hi lele, judge tuaktuak hi maw. Thu i kikhen leh ci. A diakdiakin ah hih a context pen a nung a ma en lehang nekkhawm nekna hi. Nekkhawm nekna pawlkhatte in ah thang bawl uh ahih cianga pawlkhatte a cina, pawlkhatte si khin ci ve. Si ngiat. Pasian in thu khen, dam lo uh, sih lo uh hi mai. Amau tungah amau le amau thukhenna kitungsak uh. Tua ahih maninah ci 31 ah, ei le ei i kisittel le ei le ei thu i kikhen leh Pasian in thu khen lo ding. 32, Topa in thu khen i cih phial le zong hih leitung mite tawh hong kimawhpaih loh nading, thukhenna i thuak khop loh nading. Bang hang hiam cih leh ei a pen thukhenna hi lo inah sektatna, ei a pen tawsatna, ei a pen bilnuaina, pangbetna ciang maw, tawsatna ciang hi inah, leitung mite thu a kikhen le bel hell ahi ve, hell meikuang hi. Ei a pen i pianthak khit cianginah hoihtak a ngaihsun loin i gamtatna khawng, mawhna khawng sungah i nuntak a le i gensa mah banginah i bil hong kinuai ding, i pang kibeng ding, i tawng kisat ding, ciangnuai tawng kisat ding. Bang hang hiam cih leh Pasian in a itte thuhilh, Hebru 12:6na ah Pasian in thuhilhte nuam khol het lo hi ci ve maw. Tua pen a nihna hi, thukhenna ah kitam gen pha het lo in maw. Self judgment kici, self judgment. Ei le ei thu kikhen. En leu cin maw, David bang muh theih ding hi pah hi ve. Pasian in thupha pia lo mahmah inah, unau sungah zong a tum pen hi inah, a sanggamte galkap khawng a kuan inah, Samuel inah sathau nilh ding cin a va pai cianga a pa inah tua Eliab te khawng, Shema te khawng, a ute khat khit khat paisak inah, tuate sa ahi ve man, sathau nilh ding pen na hi lo. Bei kei ta, sagih hi ta. Unau giat a pha uh in a hiang, khangtang thu sungah a suan a khak tawh kei uh teh sagih bek pha hi ve. Suan le khak nei lo, ta nei lo in khat si ding hi cia a kituat hi ei maw. David te unau Jesse tate. Tua hi inah, David pen gamlakah om inah tuu tawh kithuah hi ve aw, tuu cing hi ci a pan. Va sam vo, amah ang tun mateng an ne lo ding ci. Kamsangpa inah samsak, sathau nilh. Tua bangah innsung nangawn a nau tum kan cing peuh a kimang lel pen. Pasian in lamto in kumpi bek lo inah, kumpite lakah zong vang nei lua, kim a pam a gal khempeuh zo inah, gam zong zai inah, zong hau in, zong minthang in, min zong zahtak, min zong kihta inah. A hiang huat tenga a galkapte khat, a galkapte lakah zong a thupi khat hi, Uriah pen mi thahat 30te lakah khat ahi ve. Hittite nam maw, Hittite minam hi inah, gamdang mi, a hiang Israel sungah a teng tulte uh hi inah, Israel mi mah a bang ta. Tua 30, tua khit teh thum cih, ama mi thahatte a hat dan uh a kigen cianginah, khatpa bangin amah guakin mi 600 that hi cih khawngin a baih peuhmah ding hi lo. A min a i ut pong hang a tatna uh bel a kipha 600 ngiat lo ding hi inah. Ta takpi uh a hat takpi uh cia mi thahat 30. Tuate lakah tua Uriah zong pha ahi ve. A zi Bathsheba. Bathsheba bel a mel hoih tuak takpi ahi ve. A mel a hoih takpi mawk hang a mi zi hi inah, a kisil mu inah, kua hiam va kan dih uh a cih teh tua zi hi ve aw ci. Khawl thei lian le hoih dih ven maw tua in mate. Khawl lian le hoih ding mi zi cih khit nungsang va sam vo ci mawhpih. In tua Thuciam Thak sungah numeite thu ka gelhna sungah zong gelh ing inah, zawhthawh thu tawh maw, a tua nu zong ut pian giugiau maw, Lai Siangtho hong kigen vet lo. Tua nu paunak kam khat zong kihel lo. Kidong maw zong, kidong cih zong om thei kei teh, samsak hi mawk ahih cianga kumpipa sap ahih teh pai loh phamawh hi mai. Inah a tawpna, tua nu hong gai inah a pasal thahsak cin e, tomin gen le. Tua tak cianga Pasian inah Nathan kamsangpa sawl inah, nang a simthamin mi zi mi ta mawhpih cinah, nang zite nitak nuai kimawhpih ding hi. Na inn sungah namsau kitalawi lo ding. Tua khit takteh tua na neih uh naungek pen si ding. Gen ngengngek inah a vekpi a tangtong ahi ve. David nuntakna pen a lim banga kisuai hileh, a neu tunga tuucinga kipatna pan a i ci kahtoh, i ci kahtoh pan hih 2 Samuel a lian 11, 10na ciang bang peuhmah a dawn a kui a tungta. A i ci tuak suksuk a mu mah hing kei bang maw. Tua pen Bathsheba tawh a mawhna hang hi. Piangthakte mawhna a lauhuai dan. I pianthak khit ciang i mawh hangin ah hell tung lo ding nak man lua. Pianthakna thu kigen cil lai-in ka pianthak khit ciang mi zi mi ta tung ka bawhpih peh laitakin ah Topa i sung pai le zong vantung tung veve ning kici in ah kammal hoih het lo, genzia hoih het lo a kigen hi in ah, mihing ta bel a mawh lo ki-om lo in ah, ahi hanga tua banga gen mawk ding bel ahi lo hi in ah, bang hang hiam cih leh Pasian in mawhna pen koih khong vet lo. A tawpna ah a mawhna a lah khit teh kumpipa zong thupi mahmah veve maw, thupi mahmah veve in ah, Nathan in a mawhna a lah teh heh mawk lo in ah, I have sinned against God ci ngiat maw. Pasian tungah mawh khin mawk ing ei. Kamsangpa in na mawhna Pasian hong lakkhiatsak hi. Si pen, si pen si kei ni teh. Maw, si kei ni teh. Ahi hangin ah, hih teng, hih teng, hih teng na inn sungah hong tung ding hi. A tapa nangawn in thah sawm in Absalom in ah, a za luah sawm in ah, a tapa kihta bang a tai dangdang kei in ah, a suktuah lian ahi ve. Solomon zong Kumpite masa a lian 11 masiah pen Pasian in thupha piakna bangteng kimun 11 lian pan ah suktuah, ama bel sau tung suk peuhmah in ah, zi tampi nei a, a zite in a lungsim Pasian kiang pan heikhia hi ci lian. A lian 11 pen, leitung pau in ci a kamsiat huai phial hi ve. Second Samuel, First Kings maw, a nih a. Solomon, First King, Second Samuel, David. Si kei ni teh, Pasian in na mawhna hong lakkhiatsak in, na mawhna hong maisak ahi hang, hih teng, hih teng, hih teng, hih teng na tungah hong tung ding hi, hi maw? Hell tung kei ni teh. Tawntung meili bel tung kei ni teh, ahi hang hih teng. Nang tua ci tat na teh, tua ci ding, tua ci na teh, tua ci ding. Cih pen piangthakte in ah self judgment, ei le ei thu i kikhen leh Pasian in ah thu hong khen lo ding. Korin masa a lian 11, a neu 31, 32 maw. Hih pen kitam gen khol lo in ahi hangin ah a thupi mahmah hi. A diakdiak in ah, Hebia a lian 12, a neu 6 pan khawng in zong tua thu mah zong kigen in Pasian sekna, Pasian discipline. Kawlkam in bang kici dia siam ah mi nge. Pasian discipline pen. So mah bek hi kei ve mate, so mah guak hi lo. Bang ci ding ei a, Kawlpau in ah. Pasian hong tawsanna, Pasian thuhilhna. Bang ci e. Tun tin ci ziau maw. Dau luai maw. Dau lua liang e. Mawhna i bawl ciang Pasian i hong tawsat a hong thuhilhna. Tun tin so mah, peh pian so mah ci dan maw. In so mah ci ni. In ah, Pasian hong thuhilhna. In tua ahih manin ah, hotkhiatna tanna hi lo, hotkhiatna bel kitan thei lo hi e, guai ciapteh ding maw. Tan kik nemnom ding hotkhiatna bel a ngah lo hi hang e. Hotkhiatna i pian zia ngiat pen, i mawhna mai in ah midang hong kiciamteh in nuntak tawntungna hong kipia, Pasian tate kisuak in ah ci. India gam a ka om lai in ah ka siapa uh Professor Joseph K. Joseph tawh Lai Siangtho lemto a mi piangthak khat in ah a pianthakna hanga a ngah khalam hamphatna, spiritual benefits, spiritual blessing. Bang teng om hiam ci a ka et toh pen uh 53 suah ve uh aw. Tun kei guak in ka sehseh te tua zah suah kik zo mahmah keng e. 53 hi e. Jesu Honpa Topa i san lian a i ngah hamphatna 53. I mawhna mai, midik a hong kiciamteh, hong kisiangthosak, Kha Siangtho tawh hong kiciamteh. Maw, tua khit tak cianga Pasian tawh kilem kik, Pasian tawh kigamlaihna pan Pasian tawh kinai, Pasian tate hong kiciamteh. Tua khit takteh tampi hi ve aw, tampi tak. Tua bang khempeuh kigawm pen 53 suah ve aw. Hi in ah, a lamdang lua hi, bangmah tawh kiteh thei lo. Khalam hamphatna, khalam thupha, spiritual benefits. A lamdang mahmah hi. Tua hi in ah, mawhna khat i bawl khak takteh, tuate tan in ah, hell tung kik seisai mawk in ah. Ahih kei leh meilipi, ni khat niteh meilipi sung tung kik ding cih bang bel om lo. I pianthak khit tak ciang Pasian ta i hih cianga Pasian in ah, a it a tate thuhilh ahih cianga, ei le ei, no le no na kisittel uh leh, Pasian in ah thu khen lo ding. No le no thu na kikhen uh leh, if you judge yourself, God will not judge you. Pasian in thu hong khen i cih phial leh zong ci Topa in ah, leitung midangte tawh thukhenna i thuak khawm loh nading, i siantho nading, i kipuahphat theih nading, i kibawlphat theih nading, i hoih nading. Tua pen thukhenna nihna hi e, thupi mahmah. Hih bel hotkhiatna thu ah zong i telsa hi in, Jesu ei tanga sihna thuakna, mate, ka Pasian, ka Pasian ci a i ko vangvang a, mawhna a thei lo mi mawhna kisuaksak mah. Tua khit takteh a thumna pen hih ahi ve. Khazih thukhenna tokhom, judgment seat of Christ, bema judgment. Hih pen koi a piang ding hiam, a mun a ki-et tak ciangin ah, vantung mah hi leh kilawm, leitungah tua bang dihdih ding om lo ahih manin ah, vantungah maw, na ciamteh leu cin maw. Koi a piang ding vantung, bang hun, rapture le second coming kikal. Thu kikhen dingte kuate hiam i cih leh, Eite pawl hi cian ang e. Pawlpi hun sunga, Khazih sunga rapture a, a thokik leh nungta lai-ah a kipumkhel a maw, vantungah kilato teng, vantungah thu hong kikhen ding. Thu hong kikhen ding cih tak ciangin ah, tua hun tak ciang hell tung ding maw, vantung tung ding cih kikhen tat panpan ding hi peuhmah lo. Tua pen i tel mahmah ding. Tanglai in ah Korin diakdiak ah, hih Korin sungah kigen hi in ah, a Lai Siangtho en ni e, mate phot ah. Korin nihna a lian 5 neu 10. Korin nihna a lian 5 a neu 10. Korin masa a lian 4 a neu 5 khawng e. Roma a lian 10 a neu 4 zong ai dia. A khial hia? 4, 14. I gen loh sawt in, i gen sasa, i theih sasa te nangawn i gen loh peuh sawt le Lai Siangtho mun khawng kikhial haihai thei in ah. Kuate pau leng a dikhet lo hi ve aw. I kei, 10 i kei, nga hi zaw in. What is that? A mawh kei, Roma a pen nungzon mai ni mah. Ng simsim a le oi. 10, 5, 10, 10, 5. Thei nawn kha ngei. Thei zo nawn ta si ngei. Korin nihna pen mah. Scofield. Bang hang hiam cih leh Khazih thukhenna tokhom mai-ah eite khempeuh i ding ding a, khat ciat in i pumpi-a i bawl a sia a pha tawh kituakin thaman i sang ding hi. Hei, Khazih thukhenna tokhom mai-ah i ding ding a, tua khit teh bang ci ta? Khat ciat in. Khat ciat in ci maw. Tu hun khangnote in khat ci kei mawk cin den in ah. Khangnote in khat ci kei mah nai. Ko a khanglui ci deuhte in khat cin mah. Hong sam sin aw leng bang ci sam ne, Sia Kham Ping ci sin aw leng. Sia? Ci thei mah cia. Kham na ci thei mah ve. Khat, khat kham. Zam khat kham kai ve ka min. Zam khat kham hi lo. Khat kham hi lo maw. Tu hun naupangte, ziakziak Kawlzang a khangte. German khong sin leu cin buai lian in hong um ve maw. German te kha aw nak zat lo e. Kha ahi lo kha. Liberal makaipipa bang Schleiermacher. Schleiermacher ci. Oh, Schleiermacher ci bang hi lo. Schleiermacher ci. Kha aw. Tuate Hebrew khong, Arab te pau khong, Bahrain a cih khong maw tua. Gal kikapkapna vengte Bahrain mah. Bahrain, Heng, Heng ci ngiat uh hi na. Tua dan tam e amau ah. Kingah lele, kingah lele. Ma. Ngah kawikawi lele. Seki. Mun khat. Nga. A khat pen simna leu sin aw maw. Korin masa. Tua ahih ciangin a hun a tun ma-in bangmah thu kikhen kei unla, Topa hong pai dong ngak un. Amah in khuamial sunga a kiselnate, khuamial sunga, khuamial sunga a kiselnate le mihingte lungsim sunga a tup a gelte uh. Mihingte lungsim sunga. Mihingte lungsim sunga a tup a gelte. Okay, okay, that's okay. Sim suak aw le. Mihingte lungsim sunga a tup a gelte uh a lakhia ding hi. A lakhia ding hi. Tua hun ciangin mi khat ciat in Pasian kiang panin phatna a ngah ding uh hi. Tua bel lawphuai ei maw. Bang hang hiam cih leh, tua ni tak ciangin ah 14 10 hi zaw ai maw, 14 10 hi. Tua mah 14 10. Kitaina om lo ding hi, na ciamteh uh maw. Mi khat ciat in ah ci. Khat ciat, everyone will receive praise from God. Pasian tung pan phatna ngah ding. Pawlkhatte in ah, i ci dan a ngaihsun i ci gen uh ei maw. Vantung tun tak ciang pawlkhatte sem zote pen, pawlkhatte letsong ci, letsong hi lo hi ei maw. Letsong i cih pen gift ahih kei leh present hi in ah, birthday letsong cih dan. Tuate hi lo. Tua khit takteh, pawlkhatte thaman ci. Thaman ci i sep zahzah lian. Nai khat tua zah cih dan a kitatmat, wages, lo a khah hi lo. Hih teng a kigen pen bang hiam cih, suhlat mate. Suhlat i cih pen bang hiam cih, Mangkam a reward ahi ve. Sia En Cin in ah, ZIV a teina ah, pahtak man ci bilbel in ah, a dangte sangin ah kituaksa zaw mah ing kei bang. Pasian in hong pakta ahih ciang, pia nuam ahih ciang piak. Pahtak man ngah dingin ah, tam a sem zote in tampi ngah ding, tawm a sem zote pen i maizum kei dingin, a sem zo lote bang pen mong khat a, nung khat a, kiu khat a, tua khitui mual tuang kei ding, i maizum kei ding cih dan pian a kigen, kingaihsun in. Tua bang om lo ding vantungah. Na khempeuh a kicing ta hi in maw. Na khempeuh a kicing ahi ve. Na khempeuh a kicinna mun hi in ah. Tua lai-ah khat le khat khong ki-eng in ah, khat le khat khong kineu muh in. Ci-a, bangci a maizumna cih khong, khasiatna cih khong om het lo ding hi. Tua hi ciang hih tengah Lai Siangtho bang ci a, mi khempeuh in ah Pasian tung pan phatna ngah ding. I hih zawh zahzah Pasian phat ziahziah ding. Hi mai. Pasian lungdam lel ding. Ahi hang tam a sem zote bel a lungdamna lian zaw veve in cin maw. Ahi hang a sem zo lote hua tengah ngui kei in ah, hak zong hak ngam lo in cih bang dan a om kei cih bel vantung a nuam lo ding bel om lo ding hi vantungah. Vantung limlim pen a nuam lo nemnum ding khong, maizum nading, lungsim neu, lungkham nading cih dan a tuamtuam khempeuh a beina hi mawk in ah, tua ciang tua pen om lo ding cih pen i theih mahmah ding thupi maw. Tun Roma sim dih ni. Roma lian 14 neu 10. Lai Siangtho ah, keimah nungta ka hih manin ka mai-ah mi khempeuh khukdin ding uh a, lei khempeuh in Pasian tungah kiciamna a nei ding uh hi. Topa in ci hi, ci-in a kigelh hi. Roma 14:10 maw. Bang hang hiam, bang hangin na sanggampa tungah thu khen na hi hiam? Ahih kei leh bang hangin na sanggampa neu muh na hi hiam? Bang hang hiam cih leh eite khempeuh Khazih thukhenna tokhom mai-ah i ding ciat ding hi. A nuai bang a ci lai a le? Lai Siangtho ah, keimah nungta ka hih manin ka mai-ah mi khempeuh khukdin ding uh a, lei khempeuh in Pasian tungah thuciamna a nei ding uh hi. Topa in ci hi. Bang ciang no khat le khat peuh kineu muh mawk in ah, thu peuh kikhen neu hiam? I vekpi a ni khat ni teh Khazih thukhenna tokhom, judgment seat of Christ mai-ah a ding ding hi hang. A hun a tun man kuamah thu kikhen kei un. Hian maw. Tua pen rapture khit cianga, rapture ah Khazih sungah a ihmusa, a sisa mite kha ci nei vantungah. Tua pen Topa Jesu tawh hong tonkhawm dingin ah, a pumpi tawh hong kigawm dingin ah, a thokik pumpi hong suak ding. A nungta laite thakhat thu a mitphiat kal a kikhel ding, vekpi a laktohna ngah ding. Tua tawh mai lo ding. Vantungah Khazih tokhom mai-ah, Khazih thukhenna tokhom mai-ah thukhenna thuak ding. Tua thukhenna pen kimawhsakna le hell tung mai ding maw, vantung tung ding maw cih bang nemnum hi nawn lo maw. Pahtak man hawmna, pahtak man hawm a nuih ziahziah, lungdam ziahziahna mun hi zaw ding hi cih tuni-in ah gen nuam a ngei. Galatia lian 6 a neu 7 zong sim lai sin aw le. Kuamah kikhemsak kei un. Pasian ciamnuih bawl theih ding hi lo hi. Bang hang hiam cih leh mi khatpeuh in amah vawh bangin a gah a at ding hi. Pasian ciamnuih theih ding, Pasian mawk mate. Ciamnuih mah zong hi mai, theih ding hi lo. Mi khat in a vawh bangin at hi, self judgment. Khit teh tua zong a nin huam tuaktuak mai tua maw. Efesa lian 6 neu 8 sim sin aw le, tua lai bang a ci hiam? Sila ahi a, sila lo ahi zongin, a hoih a sem mi khempeuh Topa in a hoih pia ding hi cih thu na thei uh hi. Tua zong khat maw, Galati lian 3, 24, 25 e le. Efesa lian 6, a neu 8. Topa Khazih nasem na hih manun amah tung pan pahtawina in gamluahna na ngah ding uh hi, cih thei un. Ahi hangin amah in khialhna a bawl khempeuh kuamah deidan tuam nei loin a khialhna tawh kituakin a thuk kik ding hi. Tua hi in ah, a hun pen rapture khit hi hamtang ding. Tua khit ciangin ah, a mun pen vantung mah hi zaw le kilawm in ah, hong kigen cian sinsen lo hangin ah, eite khempeuh in ah Khazih thukhenna tokhom mai-ah i ding ding hi. I pumpi a i sep bangbang in ah tua lai-ah pahtak man ngah ding ci. Hih tengah Greek kammal Khazih thukhenna tokhom a cih pen den a i gensa bema maw? Bema. Hih bema pen Lai Siangtho sung a kizatna, tangthu a kizatna ci ni, thum om hi ci, thum. Nam thum. Nam khatna pen bang hiam cih leh thu kikhenna, court of justice. Tayayi thukhenna, maw, court of justice. Tayayite thukhenna dinga hih dan lian ahi ve, i pulpit ahi, a sanga i dawh dana. Tua khat. A nihna ah, tua pen Sawltak a lian 18 a neu 12 ah zong tua bang khat kigen hi ci ve aw. Court of justice. Nam thum a kizang. Court ci mai ni maw. 18. Acts 12. Simsim lo le hoih. Gallio in Achaia gamah mangpi a suah ciangin Judah mite in kithukhatin Paul langpang uh a, thukhen zumah puakin. Thukhen zum a cih maw, thukhenna mai-ah cih ding hi zaw in ah, tua bang dana a sang tuama a kidawh thukhente a mai-ah tu leulau in ah, thu kikhen dingte a mai-ah kidingsak in ah, tua dana zong kizang. A nihna ah, galkap sungah, galkap bute in, galkap mangte in a mite dan a piak ding tak cianga, tau sang kidawh tung pana a mawhnate uh kigen in ah, gentehna in hih tualpi vial sawm tai o, na cawpu ei dim in ah, bang ahi a, okay pua inla, vial 30 kim velin tai o cih bang dan khawng, ai ke tua sisa in a bokvak sa in ah, pi tua zah pai o cih dan khawng. Tua zong kizang. A thumna ah, thupi penpen ah, Isthmian Game kici om ahi ve. Isthmian Games. Athens khua ah, Athens khua ah Greek te hun lai in ah Olympics om maw, kum nih a khat vei. Corinth khua pen khuapi mahmah in ah, seihkan bang nih tak nei zen uh in ah, tua hi cianga sipuai pen hoih cih taka hoih, thanghuai cih taka thanghuai, mipil lah siam, mi siam lah sam, mihau lah tam, numei kizuak, pasal kizuak a dim a ha om hi in ah. Tua Corinth khua a kum nih sima a tung pen bang hiam cih leh Isthmian Games kici, Isthmian kimawlna. Isthmian Games. Olympic kum khat, kum nih kihal, tua sungah Isthmian hi dana kiguang in ah, kum sim phial a kimawlna a nei uh hi. Greek te pen kimawl uk mahmah in ah, tua a kimawl dingte pen lih taka lih cian uh ei ve, train uh in ah. Tua a kitrainna uh ah Greek te i ngeina pen bang hiam cih leh guaktak hi ngiat hi. Tungah puan bangmah kibang lo a tangsang theithei a, tua pen gymnast kici ve, khiatna gymnazo. Gymnazo kici. Tua gymnazo pan a bang pai hiam cih gymnasium hong pai in ah, gym na pai dia lo cih piante fal hi na ngai ding dang a ma. Hei kiang khawng ah, tu teng gym pai hi veng aw ci nang in ah, na gil khawng kiam kei ve, hoih kei ve ci a, tu teng gym pai hi veng. Gymnazo hi pan hong pai ve. Train cih kammal gymnazo hi ve. Tua dana Greek te i kimawlna a ukzia pen uh, a kitrain uh teh a tamzaw in ah puan silh lo a, a kitrain uh hi. Jerusalem ah tua Hellenism hong tung in ah, Greek ancient hong tung in hong thawnkai in ah, tua A Greek-te kimawl dan khong ki-uk mawk in ah, guaktang pian a tua bang kimawlna, gymnasium khong hong om takteh, hih phaise piante naksak tak lo peuhmah in ah, Jew-te lakah buaina nasia takah a om hi ei, first century lai-ah maw. Tua pen tangthu a kiciamteh ngiat hi. Tua hi in ah, hih Isthmian Game tak ciang a, a khatna ngah tai kidemna khawng ah, boxing khawng ah cih dante pen tua tau kidawh sang tungah kisam in ah, olive hiang a dawng, a dawng maw, tanluen khet a lu-a in ah kivial in ah, pahtawina lakah sang pen in ah tuaksuk in ah, a sun lam khawng teh keu hi ta, vul hi ta, phamawh lo. A vul pah phial zong a, pahtawina a sang pen ah i ciah tua ding pen dem piak in ah, a kum bang a kitrain uh in ah, lihcian kei uh ahi ve. In tua kammal hih tengah kizang hi ci ve maw. Ei zong vantui tun tak ciang a, olive hiang a dawng hi pen i lu-a hong kikhimsak sam lo ding in ah, a hiang tua athletes a kici akzadamate a kipahtawi dan a Pasian in hong pahtawi ding. I sepna tungtawn a pahtak man hong pia ding cih a dawkna hi in ah. Thukhenna lakah a thumna ci-in ciamteh leng kikhial lo ahi ve hi. Thukhenna. A masa pen Topa Jesu in eite tangah thukhenna, tua bel gen nawn dah ni in i theihsa hi in ah. A nihna ah self judgment. Ei le ei kisittel kei a, thu i kikhen kei a, ut bang a tat mangmang mawk leh, Pasian a itte thuhilh ahih ciang a piangthak pipi David te dan khawng a, Bathsheba tawh a mawh dan khawng a i mawh a, ahih kei kul lopi a mite peuh a sim zanzan tak ciang, sim cih tak ciang in ah, a tagau sa yen kauh maw. In ah, ei pau in khat vei a sim ciang cih ciangin a kido peuh tawh kibang in. Sia Lian Bawi gengen khat vei Zangkong ah, nidang a Mengla dong ah ei mi bute pawlkhat om in ah, Christmas bawl uh in ah, bupa pen ei Lai Siangtho sungah mi kisim laitak ahih manin ciam a galkap vive uh ahih ciang a, a taihpuai dan a ngaihsun mawk in ah, taihpuai ching sun aw, luai ma mo bu ci kei in sermon kei ci. Tha bang ngah ci zen ci pang. Taihpuai hi zen zang lo in tagau sa in kikau ahi ve maw. Wa bui manpa mah bang lo le mate. Paite lamte sak lama i hia, huai lama i unaute khat lo kuan ciah i sil semsem in an ne semsem in kikhawm ding a, upate khat a pai leh a sia cih zong om khol lo, a upa dang zong om khol lo, nang nong sermon di upa pa ci mawk uh in ah, kahto in Galati sung a lem leh, no Galati mihaite kua nong bum hai hiam a cih sim in ah, Galati mihaite a kuan bui man zawzen na mah hua ci. Tua ni a sermon pen bui matna thu bekbek hi in tha ngah ci taka kingah a cih dan a. Bui matna thu bekbek gen a cih. A kuan bui man na mai zen uh a le ci. Kua nong bum hai zawzen hiam ci pen a man bui man a sim mawk ahih ciang a. Tua dan zong om zanzan, tun bel om nawn peuhmah sam ken cia maw. Lai Siangtho khawng hoih taka kisin setset ta. In khat dingto in thu i ut teng gen ziau cih bang om nawn lo hi. Tua hi. A lina ah gen to lai vet ni in ah. Hih pen second coming tawh kikal ci leng maw, inn ah hong dim kei in ah hih teng phiat kik ni in ah. Gymnazo te. Thumna. Second coming hong om ceca ding in ah. Tua tak ciang a khat lina ah tuu le keel. A ngana ah Jew te. Tua khit tak ciangin ah, kum 1000 manna hong om dingin kum 1000 manna a bei tak ciang a, van thak le lei thak. Hin tua kipat ding ciang hi inteh kici. A khia, ya, ya, ya. A gukna ah, tokhom kang, ci maw, a lian a kang tokhom. Tokhom kang. Tua khit a sagihna ah vantung mite thukhenna. Paul in ah Korin thu kikhenna. Korin masa a lian 6 sungah vantung mite nangawn thu a khen ding tei lo no hiam lawmlawm. No sungah thu ngaihsun thei om lo maw, thu um lo hua. Thukhente mai peuh na thu na tut zen mahmah uh pawlpi sungah. Thu ngaihsun thei, thu khen thei om lo maw ci a na tai gawpna tawh kizom in ah, mun dang zong kigen in ah, a khial vantung mite zong thu kikhen ding hi tuak in ah. A tawm penpen in tua danin ngaihsun leng sagih bang phai ve maw. Tua hi ciang a Reform lamte in ah one judgment, one resurrection, one coming of Christ cih bang ziau a, a general sak gawp a a gen dan uh hi lo in ah. Topa Jesu thu a kikhenna, eite tangah thu a kikhenna nambat khat ah koih leng. A nihna ah, note na kisittel kei uh, thu na kikhen kei uh leh Topan thu hong khen ding a cih self judgment. A thumna bema judgment. Tua bel hell tung ding maw, vantung tung ding cih bang nemnumte hi nawn lo in ah, pahtak man. tawh kisai thu hong kikhen ding. A lina ah tuu le keel thukhenna. Tua zong eite tawh kisai vet lo. Tua hun laitaka Gentile-te thu kikhen ding hi, Gentile-te maw, minamte. A ngana ah Jew-te, Ezekiel sungah tuucingpa in ah a ciangkhut nuai-ah tuute khat, nih, thum, li ci a paisak bangin thu kong khen ding hi ci-in ah, Jew mi khempeuh, Israel mi khempeuh zong kum 1000 manna sungah a lut kha ding dek suai lo, a piangthakte bek a lut ding hi. A tomin gen leng Gentile hi ta leh, Jew-te hi ta leh bel a taktakin maw, kum 1000 manna i cih pen hih sung pana pai ding taka kongkhak ah lut in ah, ci dan hi lo in, i omna peuhpeuh pen kum 1000 manna hong hi ding hi in ah, leitung kum 1000 manna hong suak ding hi in ah, Satan kihen ding in, dawite nasepna om lo ding in ah, khuahun khawng hoih ding in, kicipha ding in ah, nuam ding in ah, thutanna le dikna khawng om ding cih khawng Lai Siangtho sungah kigen teng tangtung ding tampi tak. Tua hi cianga, hih pana khan khat pana khan khat sungah lut cih lamdan sangin ah, tua kum 1000 manna kihel lo dingte si ding hi mai ve, a tawpna maw. Si ding, a nungta lai teng a kihel ding ahi ve leh. Tua hi. Tua hi in ah, tuu le keel thukhenna khawngah a kihel dangna hi a, Sia Kim Pu om in ah, nidanga la kisa ngei za dih ve cin. Ka tuute ziat lamah hong ci ding, cia ei ding khawngah kibulh a, tua la khawngah i phuah i sak pen khialh cih takah kikhial hi maw. Ei tawh kisai vet lo. Ei pen Jesu Khazih thu kikhen khin ahih ciangah amah i up teh thukhenna a kici khempeuh tawh kipelh. Kipelh ngiat in ah, Hosanna lam kilak nawn lo ding, hell ah kitung nawn lo ding. Tua khit tak ciangin ah, vantung mite thukhenna i gen ma in ah, a gukna ah Great White Throne Judgment maw, Great White Throne Judgment. Tokhom kang a lian a kang tokhom thukhenna, piangthak lo khempeuh. A taktakin ah thawhkikna bang tawh lak lehang zong kilak khawm thei hi in ah, Adam khang a kipan piangthak lo khempeuh hong tho ding in ah, a lian a kang tokhom mai hong ding ding uh in ah, tua lai amau sep bangin laibute kilem in ah thu kikhen hi ci ngiat in ah, a dau zaw deuh, a cik zaw deuh, mei a sa pha deuh, a sa lo deuh khawng om ai tam ci uh ahi ve. Degrees of punishment maw. A degree kikim lo hi inteh ci in ah Lai Siangtho siamte in um mawh uh. In ah a tel lian ah zong hong kigen lo, bang hang hiam cih leh, tuate i theih kei hang zong phattuamna om nai khol lo, tu a piang ding zong hi khol lo ahi ciang ah, Lai Siangtho zong kigen khol lo tam peuhmah hi. A kitel khol zong tam peuhmah. Gentehna in ah na ngaihsun kha uh hiam ah, rapture tak ciangah mi siangthote a sisa teng tho ding in ah, a nungta laite kikhel ding ci leh, tua leh kum 1000 man hun sungin ah si om lo ding maw? Leitung aite om mahmah ding ahi ve. Kum 100 site naupang lamdol a si kici ding hi ci in ah, naupang si, naungek si zong om mai thei. Pitek putek sa a, a kum tamsa lut zong om in, kum 1000 tangial zong nungta khol lo a, a si zong om lo ding ahi ve. Hihte thawhkikna zong mal khat zong kigen lo Lai Siangtho sungah, tho lo ding uh ahi ve mun khatah. Maw, van thak le lei thak pian ma, bang hang hiam cih leh, hih pen leitung hi lai in ah, Peter nihna sungah, a lian 3 sungah, Pasian in hih leitung lui pen a sa mahmah tawh hal tui ding in ah, ci ahi ve. Tua ciangah Kilakna Mangmuhna lian 21 ah, leitung masa le leitung nunung om nawn lo, leitung thak le vantung thak ka mu hi ci mawk ahih ciangah, hih pen tuisuak mang ding in ah, bei mang ding. Tua ciang hih tunga a om midikte e leh, a nungta laite e leh, tua teng tawh kihal tum ding maw leh, kihal tum het lo ding ci leh, rapture bang mahmah zong kikhel a, a kihepkhiat hun zong om kha ding ahi ve. A site zong thawhkikna om kha ding ahi ve. A yang kigen vet lo. Bang hang, na thei uh hia? Kul kisa lo hi ding ahi ve. Tua khong no theih kul keng kici mai lo dia. A hunte theihna nute kici hi mai inteh. I theih dinga hong kipulak ciangciang tua dan hi in ah, hih tanga kipan mi siangtho, mawhnei mi khempeuh thawhkikna, mi siangthote thawhkikna bel a dawldawl lam, rapture ah, tua khit tak ciangin ah tanglai mi siangthote kum 1000 kipat ding teh, tua khit tak teh, gimna lianpi hun sungah ngawngtanna khawng thuak a, ngawngtanna i lian ta kei leh a si mi siangthote thawhkikna cih khawng om in ah, dena ka gen, kum 1000 manna mi siangtho veve a site zong hong tho kha ding ahi ve. Tho lo cih bang om lo ding ahi ve. Tua teng khempeuh kigawm. Hih OT sungah mi siang khempeuh, pawlpi hun sungah mi siang khempeuh, tribulation hun sungah mi siang khempeuh, kum 1000 manna hun sungah mi siang khempeuh, van thak le lei thak Jerusalem khua thak ah ki-om ding hi mawk ahih ciangah, hih van thak le lei thak a pian ma leitung lui kihal tum ding ahih ciangah, a nungta laite lah a kihepkhiat kul ding ahi ve. A lei pumpi un hih van thak lei thak luah zo lo lo ding hi ve, luah thei lo ding hi ve. Lei pumpi ahi lo, thawhkikna pumpi nam khat a kipiak hun om ding ahi ve. A site zong a thawhkik hun, thawhkikna pumpi a neih hun uh, ei a te bangmah rapture i ngah te na khat a ngah hun om dei ve. A Lai Siangtho buppi lemlem lemlem ta le om vet lo, kigen lo. Om kenteh cih theihna om lo. A hang kisam limlim ding ahih ciang, a hiang kigen lo. Tua gen ei cih lian dinga i kawk ding om lo. Kul khol lo hi ding ahi ve. Ma, kul khol lo hi ding hi. Tua hi inah, tua i genna ciangciang tua teng tawh kicingsak lehang, rapture khit tak cianginah Khazih thukhenna tokhom om ding. Leitungah kum 7 sung gimna om ding, gimna lianpi ci zong, gimna i ci zong. Pawlkhatte na masa lam kum 3 le lang gimna kici, nung lam kum 3 le lang pen gimna lianpi kici. Ti tena, Khazih thukhenna tokhom tawh kisai kam khat gen lai lehang. Bang hangin Khazih thukhenna tokhom kici hiam cih leh, thukhen ding pen Khazih ahih man hi maw, Khrist. Amah ahih mana Khazih thukhenna tokhom a kici hi. Inah, i thu zong khum kuankuan in siate zong tung phangphang ta inah. Khak ta ning inah. Khat hong sim lai sim le hoih pi. Johan a lian 5 neu 22 ma. No zong na simpih uh. Tha ngah tuam ding a man. Tua ciangin amaute in, "Na lupna pua inla pai in, hong cipa kua ahi hiam?" ci-in a dong uh hi. 5:22 maw? 12. 22 ma. Pa in kuamah tungah thu khen lo a, thukhenna khempeuh Tapa khut sungah a ap khin zo hi. Ni khat ni cianga thu a khen dinga Tapa tungah thukhenna, thuneihna teng ap se cianga, tua cianga Khazih thukhenna tokhom a kici hi ding hi ci-a kingaihsun inah. Tena Korin nihna a lian 5 neu 10 i simna, eite khempeuh in ci ma. Tua cianga tua Khazih thukhenna tokhom ah a ding lo ding, a kihel lo ding, thu a kikhen lo ding kuamah om lo, numei pasal, sia ta le sia ta kei leh maw. Tua hun tak ciang i vekpi a ding ding inah i sepna bangbang Pasian mai-ah pulak a, tua lai-ah pahtang man a ngah dinga thu hong kikhen ding hi. Tua lai bel thu um lo mite pa kha lo dia amau, leitungah gimna thuak dia kinusia ding hi inah. Tua ahih maninah hih lai-ah ahi lo pen bang hiam cih leh, hell tun nading, vantung gam tun nading thukhenna hi lo. Ahi pen bang hiam cih leh i sep bangbang tawh kizui inah Pasian inah thaman piak nading inah Khazih thukhenna tokhom, bema judgment mai-ah i din hun om ding hi cih. Tua rapture khit tak ciangin vantungah tua om dinga, a nuai lampang kong lut kik cianginah tawm gen to in, tua khit teh second coming gen inah kum 1000 manna tawh zom to inah, tuate, thawhkikna zong tua ciangin tawm khat hel ni inah, thokik kei leng tuate kihel thei lo mawk dih cia maw, tho lo pia. Tua tawh a vekinah ci cho inah zun khih leng tua leh kiphel nawn lo ding maw. Siate no kuan la ding? Sia Kap Mung maw, Sia Kim Pu maw? Come on up here.